See mees, keda sa vastas maja ribi kardinate vahelt näed, magab katuse korteris oma süle arvutiga. Ta paitab Macintoshi helevalget keha ja sisestab õrnalt USB. Ta võtab hiire pihku, mängib sõrmedega klaviatuuril, nühib ninaga touchpadi. Ta laseb jahutussüsteemi endal kõrva puhuda. Ta vajutab enter, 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 kuni punane tuli annab märku kuumenemisest ja vahemalu haprusest. Libistab sõrmi mööda tühiku klahvi. Ta surub CD-ketta küljalt jõhkralt sisse, mille järel nad mõlemad kuulatavad hetke. Ühe hetke. Muusika mängib juba.